Кому он заявляет? Вай ас ар долаш дина ар. Валла билла. Дал деза лир ду-кх, Дала мукъ лахь. Дала ма дац. Валла билла лир ду, самгӀа долуш. СамгӀа долуш лир ду. СамгӀа долуш. ХӀара хилаз. Кира кхийрна. Ам хил дали. Дела бӀаьгнал ту. Вай дела деза, хӀара тахана лер, дела деза, тахана дела деза. Всё уже. Ладно. Обратно пути нету. А давай, тогда горсовета, ладно, уловец, хӀума дуьйхьа. О, Гуьмсе агӀор, хӀинца хьабилбел ца билбел хууш дац, дац? Ну, Зривиш, Зривиш хезар яри, яри? Гуьмсе агӀор хӀума дац. ХӀума дац хьан цига. Ну, Зривиш хезар ма яри, яри? Назрани яри. А. Назрани дуьйхьа бохуш ба. Телевизор чохь ба. Куба. Со стороны Хасавюрта, Орджоникидзе и Моздока, кхаъна тӀебогӀуш ба. Надпись сделай, предатель. Снимать делай. Том балуется. Ислами тӀе а дакъа зо дали танк. Яхна. Машина яхна. Йо, елли яри. Хьадуьл, давай подряд. Хьадуьл, да. Сасен, кӀел надпись. Вай, азу. Мал дал чу мукъ. Мал дуьхьал мохь башха. Рамзан, дӀабаккха сан тӀер муьгӀ новкъар. Снимать делай? А? Всё. Ай. Нахьена, Руслан, Руслан. Делла, даран шийла де вон, айду чемю. Вала, ха? Вала, здесь, да, да. Омар, да, да, мо, омар, да. Дела, бо, дела, бо. Хамза. Сахи. Сумбар цӀахь хилча, соьга герз дац. Герз хьаийцинеш ду. Слушай. Шу окоп ша, на тема шу вала, да? О, дӀа нагса гулдан хӀума хилахь дац, иштта дехьа эвла йисте, да, дехьа девлла цхьа эвла. О, Гудермесский район, я, Джалх, я. Джалх, мет, Керим! Салам алейкум. Вега, бинокль ю? А командир ю? Василий. Веги. Что, меня? Эмир, разведка ю? Разведка ю, Эмир! Разведка ю! А, ой, ай, ой, ой, ду, ду. Вот гашон, хула, ажу, ой. Гашон, хула, ажу. Ой, вот гашон, субу, ажу, Эмир, хован, вал. Ой, не надо, ох, мер алзо. О, куш кхечта. Ош кхетте дукъой. Ош кхетте? Ош кхетте. Э, да, он тек акуба, аво, амо волу. Ара мет яхьи, амо да, да. Ай. 6 шо кхаьчча, оцу дийнахь цхьа накъост вайна хьур дара. ДӀакхачор бу кхуьнан. Сайдарбий вах, Сайдарбий. Делахь горсовете ма ваха. А? Делахь арабаха шорта накъостий бу сан кийча Ӏаш. Делахь, ну, кхин вежарий бу сан кийча Ӏаш. Бостон милице ваха, горсовете ваха, может, полице ваха. А? Милице ваха, первый школа. Дерху, дерху, да. Хьажим, цхьа ши сахьат хьалха бара цигахь лаьтташ. Цул тӀаьхьа бац. Вар цу гӀенах цигахь. Шун братишка вара. Оцара хьан буьйлабелла ца буьйлабелла хууш ма дуй? А? Оцара даже хьан буьйлабелла ца буьйлабелла. Цо хьан ца буьйлабелла иза вара боху, догахь уже вийна цара са барсуке хьан дийцара. ГӀалгӀайча. Барсуке, гӀалгӀайча. Там перестрелка идёт вроде. Колонна ца цайна цара. Ца цайна. До бамба тениг юй? Тениг. Тениг юй. Не, я имею в виду, собраться, ну давай. Цул тӀаьхьа уже позиция лоцу, лоцу. ДӀасаелла шу мукъа ма баха, лела мегар ду там, эвах вер, цхьа группа шаьш Ӏадитта, шаьш школехь цхьа, горсоветехь цхьа, милицехь важа. Митинг вот, да, да, это на меня. Вай, хӀун ду, вай, вай, база. Ура, догуш боху, догуш боху. Так что мы дюкнер вовш кхетал, человек 20, человек 30, человек 50, человек вовш кхет. Значит, надо одну позицию занимать. Дога беш, дога вовш кхет, хӀулла беш, хӀулжур. Вай дегги позиция яц, вай аргун ярчар, и сторону жалко метталаьцна йиш хет суна. Сура хӀинца. Цундела вай обязан мет, вай вовш кхет, мет. Воккхул хӀор таг ву тхан, итт таг ву, ткъа таг ву, бӀе таг ву, аьлла, мет ала, горсовет связанный делахь, я гӀалит связанный делахь, цигара указание мет. Вот мы даже и сейчас прямо. Вай да пусть. Возьмет тебе и жалко, жалко. Будимирский район, а, жалко. Это экскаватор, тоже два экскаватора. Мы Сразу перекопать, перевыкрутить экскаватор. Соча инани бурани лаьтташ, ракетоносец. Поперёк и вот ина. Таху он грыша, да? Даже хӀинца мет горсовет, а, договорились, траншею, не опоздали. Да. Цхьаьнказин зо, дукха пара таху шу миш, и он думаю. Танка аьтту а. Лето, шу уже. Ракетоносец, он бурану. Вуй ба, йо. Ана цо лаьтташ. Да, ракетоносец. Буран, йо. Ураган, оцу буран, оцу. Да, вай там, да, хьала, вай да. Слушай, Коля Гулбелчан, царна таг вогӀу, цхьа курсировать. Да, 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 да. Ничего страшного. Давай, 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 давай. Давай, так что царна, оси ума Гулбе, азар. Вот и вот так. Оцу сийлахь АллахӀ цӀе йолчу Дала, и сийна тиканаш маьрша йича, хьан Ӏаьржа лаьттанаш маьрша дича, Дала веза воккхачу Дала. Керстанаш тархула далар ма лойла вайна. Дала эша болу. Дала эша болу. Дала и хӀума иман. Следующая планшет. Иза Мир улица, а что за Пушкин улица защищать я? Мир улица, а вот он, лавула. Шун шобу. Чё, а? Горсовете хуьлу я центре хуьлу хьовса баха, Руслан. ХӀун дер ду? Цхьа таг вац. В любом случае, да, мула. Да, мула. ХӀун бара, сан вай, вовшахкхета, Гуьмсе йолу агӀо я Жалкхе йолу агӀо? Э, вай майданахь вовшахкхетий Аргуне? Иза ван хьабо, миш вовшахкхетар бан бу. Уьш хьабахта собар. Миша? ГӀалгӀаш сацийна бах. Поезд, танкаш байа байина бах, тӀаккха шайн территори, Ӏалашо, шайн территори тӀехь дехьа бевр бац аьлла. ТӀаккха хӀинца Гуьмсе агӀор, кхаа агӀор хьайогӀуш ю. Гуьмсе хьабуьйр ма бац хӀинца. Окопаш йохуш. О, эццехь окопаш йохуш. ХӀинца ша хьалхавтур баш бан, хӀинца хьалхавтур беза Кавказский. Вай гӀуллакхий? Го бехк, ерч заблокировать е. Го бехк, ара ца догӀу, ца догӀу, ара ца догӀу. Мистаг деанам, ну. Ва, бензин чу доьттан, шишанаш кхетта. Шишанаш кхетта. Цунде вижин ма ву важа больнице? Мила? Веций, ши марбаьлла витий. Вуй, а? А, ворхӀ дийнахь чекхдаккха дийна аьлла боху, бах. А, это как раз город должен быть блокирован. Город. Самое лучшее. Хилиз гойча? А, ворхӀ дийнахь. Новость полностью дӀаяьккхина. Да, вообще кино, это просто дӀаяьккхина шу. Ӏуьйранна новость мех. Дахе, специально ерзан цуьнда вижа ма ву больнице? Ша вен хервера, иди, А? Иштта урам, сесен, иштта урам снимать бел адам вахьда вохш. Сесен. И кеманаш тӀехула йишчан, иштта мат дела. Шин догӀуш гирион кеман хьават, даьккхира. Сан кӀай кема раз дуьйгӀуш, дӀадовр вай. Адам дуьйгӀун дукха доццуш хьа аьлла Ӏовда. Адам дукха доццуш хьа деза тӀаьхьарчу заманахь. ДӀаса ма довла. Вовшах кӀед. Микрофон ю яц? Эшна ял сиехь довла аьлла. Арманеташ тӀе. ХӀей, зоч шен неӀар тӀе хӀуттур ду аьлла. ХӀей, неӀар хӀоттан ду-кх, массарна. Дуй индивидуально. ПатармашкӀа ца хеза. ПатармашкӀа оьцург ду, мичахь оьцу? И бензин дохуш шишанаш ду, дукъон тӀе яц. ХӀун боху? А? Юьртан ярца. ХӀинца передача яр вайн. Гобилла. Блокировать яр бохург гун тхай. Каждый юрт. Наоборот, царна вон дукха лаьмаш. ГӀалгӀай. Беш хьабохуш. Но Бурбарс шена Ӏуьйранна гина ца бохура цхьа накъост Селим. ХӀун йина ван? Ши колонна танкна ши Назранера хьайогӀуш боху оцу накъост. Назрана, уьш Ачхой-Мартане баьхкина, бахийтина бу. Из Теркйисте дахийтина бу. ХӀо, Назране Хасавюрта дӀахӀутту блокада а йина, шайн балахь ницкъ бан там бу цаьрша, чу гӀоьртур баьлла, ца хилла цунна. Уьш чу гӀоьртур со, уьш дӀо, Ингушетия чу, из метте а ваха сан чу. Назране баьхкина, захватить йина, блокада а йина, ара а чу ца вара, сырфа бо цара уже раз уьш чохь бевлла, уьш юха бовшийла баьхкина. А? Территория цара хӀара а шайн ба? Ба, ба. Ба. Делахь гӀалгӀай болчохь ба ма бу. На территории Российской Федерации ду, боху. Россия гӀуллакхашна юкъе вмешиваться гӀуллакх дац бохуш. Аш бацарш? ГӀалгӀай болчохь тохку ма ю хьакхарчий эцо. Гиндер ба. Ба, бу, тохку, а, хӀинца бу, иш боху. Локхана. Леван, ца. Алло, алло. Снимать те боху, сум дахи боху, хир дац. Хьавла сесилин. Размещение российского главного штаба в течение семи дней. Передатчиков уменьшается, чтобы блокировать Грозный по всем направлениям. Взять под контроль все населенные пункты вокруг столицы нашей страны. Такую освободительную миссию несут с собой российские войска на нашу территорию. Сейчас вы увидите на примере. Еле Таня. Эти съемки сделаны 22 числа после очередной бомбёжки нашей территории. Хасавюрта, Хасавюрта чу бохуш, ма? Посмотрите, пожалуйста, эти кадры, уважаемые товарищи. Ну, что? Бата, вон, чу, чу. Почему сегодня слабо слышен в общем хоре протеста против этой экспансии? Вина уж цело шатус войск. А? Цига. Ви алый вина, сейчас, сейчас, сейчас. А уж вот. Оцо бобо. Примерно лучше, а? Зелен вари. А? Зелен вари. Зелен вари. Журналист ву, ма? Гермчик журналист ву. Рамзан вац? Хасавюрт уже хьабуьйлабелла ба уже. С трёх сторон. С трёх сторон. ТӀебуьйлабелла ма бац? ТӀебуьйлабелла бу. С востока, с Кавказа и просто стоят окружить. Ваша центре. Куди дихьала, итт хӀумат хилла. Штаб аьлла. А, вуса, мел ду потом. Дакъа, дӀабан, хӀара ишим. Потом, сен ду алдаса. Потом ба, ислам да, хоби потом қойсон сюда. Навалин, хӀара Рамзан. ХӀара къаджар вай. Акес биш. Маякъ. Маякъ. Я сурта. Топ, топ, топ. Давай, чай? Алло. Энди. Эрдоган, вот решение мы, я мы есть. Вай, вай. Вахтасын, а вот горсовет асхьа. Подвал, подвал, а я там подвал, ничего, подвал. Подвал. Рамзан Нальчике ван ву. Съезде бан бу. Бу, яра, могу, мelo, са дула. Съезд, ну, съезд у тебя. Курдские народы Кавказа. Всё равно, что мы хотели. Ас дана ош заявление диту цара хи. Министр иностранных дел Чечни заявил. Кому он заявляет? Вай ас ардолаш дина ар. Вала била. Дал я ли дукха да мола. Да ма да. Билла, билла, ли дукха самгӀадо. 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 Хар хилуз. Кира кирна. Ам хил дали. Дела бажнам фу. Дела деза, тан лер, дела деза. Тан дела. Всё уже. Надение. Обратно пути нету. А давай, давай, горсовет, а дадулу, сама дела. Ясно. Дерье, каждый. О, гимси аур, ин хабил бе табил бе хушта. Так, товарищи, по 10 человек. Хубар, Мамут? Хубар, а? Жалкий хьал доьлхуш. Начальник я тебе хьавогӀур. Я хӀинца передавать дира бо. ГӀалгӀай вай а бой. Чу баьхкина. Сия бойли. ГӀалгӀай махка сия бойли? Бойли бо. А Хасавюртара стаг веара хӀинца. Сия пост яц. Оцу пост и дуьйна дӀа, хьо Герзил дӀакхаччалц. Хасавюрт дӀакхаччалц. Эмбарго дӀахьаьжчи, схьахьаьжчи ца лоцуш. Кема, танка, эскар. Иццехь вац. Это потом. Главное, чтобы знать количество. Герз чахуш. Альман. Бетилов Салман. Алангириев Мурат. Абдаев Руслан. Хамзаев Рустам. Касимов Муса. Баталов Тимур. Энгласов Муса. Ханалиев Салам. КӀентий, иштта дӀахӀиттийша, иштта дӀахӀиттийша. Бетилов Айса. Бетербиев Аюб. Хасиев Залимхан. Беширов Таир. 9 мая ма ца дали. Руслан Беширов. Мовсар Беширов. И Абдулмуслимов Сайд Сейд. 20 человек у вас, да, я? Забрался, 20. О, 21, да, дукха хир ду вай, 20 человек. Уй. Цундела по 10 разбить хир ду вай. Цхьа оружие хила веза, саг. Шинне де. Я кин цхьаьннаг цхьа вай вагарвинчу къа. Цхьа Муса воцу, хьо автомат тосу стаг вац вай, дуй? О, Ризван ву, Ризван ву, да, Лимон, лимон. Автомат. Чуга лимон. Всё нормально. ХӀинца акъа шуна дай? Вайн аттар баха, хӀинца леш дина хьуна, хьайн юхар бевзаш болу накъостий буй, примерно баха. Уьш хьайна юхар, хьуна атта, накъостна атта. Да, кхин суна эми вел суна, хӀокху эмин со вел, суна лахь, виса, я дӀакхуссура, я вадан, дӀахьорса, я вел, хьилла, цӀа ван эр ду суна. Хьума даца, и ду вайн выход. Цундела вовшах вевзаш вер-верг, оза безам бер-берг дуй. Ас иза вагарвинчул 20 стаг юкъехь шайна бен хета-хета 10 стаг вовшах кхетам. Рамзан, так, кумек. Вай цхьаьна хир ду. Вай дул шерен. Со ши слушай. Давай, короче. Руслан, бац. Муса, вай хир ву. А? Муса, со ши хир ву шен. Да, а? До последнего снимать надо, потом ваина, да, со ши хир ву шен. Ваьш диза чай муьр, хьалха дукха касить. Дела, чай, вайга чай мала, боху метташ ма вац сайн цӀера. Ишим, дуьхьал бохуш бац, дайна бу. Вай, ца ве. Я, оца я пост йолчуьра дуьйна. БӀаьрго миччахьа валар ца гуш, оцу цул духу. Танки, самолёт, эскар ду боху. Хасавюрта. Хасавюрта. Иштта бен хир дацара. А? Иштта бен хир дацара. Эрси боккха импери ма ю. Со шу. Ой, хьажал, Руслан. Руслан. Эй! Аса хьайга аьлла, хьан список дӀа а язбе, уьш хьайн просто хьакхайкхича хьайн кийча хилийта, хӀунда аьлча цхьа ца дан, цхьа ца ву, клуб шовш хьайн дац, уьш клуб шовш. Сразу вай цхьа хӀума хаа делла дац, вай дӀахӀиттина, цхьа позиция хьалоцуш ю вай. Вай я дера, хин дан хӀума дара вай. Ца лаьш ду вай? Иза арабевлла хас дера. Тайти дӀадоло. Эр дӀадоло. Вай эр ду. Эр ду. Герз ду, проблема, герз ду. Единственная моя проблема, керахь сразу йоцу хӀума. Эц месте, бала дӀа а ван, короче, цаьрга Пушкин уровень, дукхаш патармаш ду. Хьо патармаш? Хьо да велла дизар. Пушкина 21 бах, 31 бах, сан хьалал. 21 мила ву? Пушкин. 21, да, Алаудин. Алаудин ду бах. Алаудин боху. Алаудин, Шелковский, а ву Шелковский. Алаудин. Вот Пушкин уровень ду элар. Хьайна? Валахь, митингехь нах Масса-Юртара дӀачуьйтури, схьакъобел хьабаьхкина нах бу гӀала. ТӀаккха Устрада-ГӀалахь вара Лабазанов. ТӀаккха цо и хабар даийтина, шен накъостий тӀе а бахкийтина, ша Дудаевс халкъаца дӀа а хӀоттина, кешнашкахь чугӀеш болчу дуьхьал вер ву ша аьлла, и заявление дина, оьццал дӀакхайкхийна. Барсуки олучу хьакхаьчча а бу и танк. Делахь а, тӀом бан желание йолуш боцуш хилла наха тоьшалла до, и российский солдатий буй, тӀом бан и ойла яц. Ткъа цара боху бах шаьш, Ельцина конкретно хьалуш указание яц шайн боху. Цхьа а хьаолуш распоряжение командирша яц шайн боху. Шаьш тӀом бан ца лаара, шайна ца хаьа, мы между двумя огнями боху бах цара. ТӀаккха вайн хьабаьхкина болчу, гӀалахь дӀабаьхкина болчу нахах, баккхийчу нахах, кегийчу нахана юкъа а тухуш, и гӀоьнна дӀасецош баккхий нах бара. ТӀаккха цӀа а баьхкина, цӀахь цхьаццаболу гӀайгӀа беш болу нах цӀа баьхкина, цӀа бохкучу нахаца цу юха хьавеана. Дала мукъ лахь, тховса юха дӀа а гӀур ву. Нагахь санна, хӀинца со хьан хӀунда веана, шу гуллуш хӀокху ду аьлла, со дала такая клубе вахара. Шу хӀокхахь третий школехь дуьйцу. ТӀаккха хьабохуш накъостий хилла хьакхар хьавалийна. ТӀаккха цара деш дерг хӀун ду, герз ца кхуссуш, кӀезиг-кӀезиг чу гӀерташ, без выстрела чу бахка гӀерташ. Дов ца деш. И ма хаьа. Ма хӀилла ду-кх, массо а тактика ма ю вай. Дов хьакхаьчча боху, хабар ма ду. Дац, хьан чу кхаьчча бац. Ну, ДогӀура буй. А? ДогӀура буй. ДогӀура бац. ТӀаккха вай дозанчу мича метта болу? Барсуки, вон Барсуки. Дагестан. Ингушетия. Ингушетира хьайогӀуш ю ба и колонна. ХӀокху цхьа а ма дац. Ткъа Дагестан дазонехь хьа чу буьйрбелла бац, и цхьа совцийна дуьхьал бевлла нах ба, вайн вежарий бу, бусалба дагестанцаш цара. Иштта ю информация. ТӀаккха со как раз телевиденехь вара. Вайша хьехина долу хӀума дацара. Нах гулбеш передача йийр яра аьлча, оцу телевиденехь болчу Супена, эни вайн гӀуллакх хир ду, тӀаккха дешна нах, эвлаяийн тӀаьхьенна нах, тӀаккха Фатхьа, хаза гӀошах а кхетта, вайн хӀокху долу хьал гойтуш, ХӀокху вовшахкхеташ болу ницкъ вай дӀа а гойтуш, и хӀума вай дийриг хилар дӀахаийтина, цара кхаа сахьтана кассета хӀу баккха, и ТДК, дика хӀу бара кассета. И ТДК кассета долуш стаг вайна юкъахь велахь. И яц, и вайн запись я, и ТДК кассета лаха, тӀаккха вай Абу-Бакар Ибаев хьаккхайна. ТӀаккха кхин берш вай болуш болу нах буй, Хизриев Лака. Тахана кхана доьлла хир ю вайн иза. ХӀинца хӀара хьагулбелла болу кӀентий, нагахь санна вай техникций, хӀунда деза хьуна аьлча, хӀорш шайн цӀера пурба долуш белахь, хӀинца хьагулбелларш, яц вай гӀала дӀадаха дезаш ду. ГӀала хӀун дан вай, метта, Дагестан ма ю вай, метта. Со хьан иштта дац. Вай аккурат дӀахӀуттуш дара тхо иштта. Аса хӀокху хир дац, аса хӀунда боху хьуна аьлча. Масхадов дӀадахча, хӀорш чу а бор, хаьхка дӀахӀуттуш. Масхадов тӀе а кхаьчча. Масхадовс хаза командирш хьалха а баьхна. Царна шайн командирш бозам бевзаш, вай муьлш ду хууш, мичахь хӀун деза хуур ду. Шен мел ницкъ бу хуур ду, Масхадовна, Герсановна, Дудаевна хуур ду. А вай цхьа стихийно цхьа ополченеш дӀахӀитташ, вай муьлхарш, мичахь хӀун ду ца хууш, ховш ду хьал там. И ца хилийта, цкъа централизованный хила еза вай хӀума. И нагахь санна, просто вай барт хила беза, вай цхьаьна хӀинца хӀокху хьагулделларш, хӀо цӀахь вай йолуш ю, спецподразделение ма ю вайн. Мародёрский склад схьа болуш, солдатийн Хатуев Хьасан коьртехь волуш. А горсоветехь цхьа ополченцаш бу вай, буй? А вай хӀун меттигаш дӀадахар, вайга герз дац? ХӀинца кхузахь мел верг ду, вай вахь ма вахана ополченех, герз ду бохуш, ша верг дӀа ма вахана. Баханца берш битина ма боху хьан? Резерв. Резервный ма ю. Кхин а висна, хӀинца со цигара хьан веаш дона. ТӀаккха кара герз. Нагахь санна уьш прорвать ца дайта, дуьххьарлера хӀума дуй? Алло. А гранат ша ецал? Гранат. Гранат, со чохь маса лимонки? Пхиъ йом, пхиъ йом, хьий ма ела, количество. Алло. Яла, дика хӀума мер хӀара суьлхьа, суьлхьа елар. Лерам. Хьо тӀе ваккхий цхьа лимон са. Сацем, иштта йош хьалон суьйга ас тӀе ваккхун. Ха, сом ца ийшар. Оьшун. Просто чо хьажа. Яла, со цхьанне тӀехь ва вац сацем. Ха, ма ваккха ца оьшу, ца оьшу. Цхьанне хӀуме тӀехь ма вац, со суьйга тӀехь цхьа наггахь бен вац. Хьовзи, хьовзи. А? А, иза. Ма хӀера йон. Хьалтоь йон, хьалтоь. Просто иштта гира хьаэцан. Взводить ма йилаш. Хьалтоь. Ано, по-моему, кольцо адала, я чую. Магазин ма йолчу. Так что. ТӀем бах. Кеца талдийр бай. Вот хӀу духун ду, Идрис, цӀандир хьал. Духу чӀогӀа ду. Массо а лаьтта йолу, ала хезар йонса? Дер дукх хьажайн дац. Иштта ма. Последний раз, если дац, а, иштта. Последний раз, когда дама, поэтому хай. Последний. Ма, тина, Ахмед. Ой. Хьая, хьая. Хьажана. Хьавала, хьавала. Ха, сом ца ийшар. Оьшун. Просто чо хьажа. Яла, со цхьанне тӀехь ва, хьавала. Алло. Алло. Ахмад, да, вон. Ну, а совсем баба, дуйте, только баса. Кхигахь совцийна, до вукхахь совцийна. Мича метта кхи? Кара, ой, я. И гӀалгӀай болчу сехьа гул ца хилла уьш сайн церан. Яла, сэр. Сибрех а гуттар. Вала сом. Эй, давай, цара шайн луъург дийцира хабарш. Оволчу дара иза. Сам да, это письмо дийцира дара. Цара просто Черномордин аьлла бохура, что на Астрахани, Астраханской области йолу дӀасаьрчу баржош. Как это может быть? вар яра, а? Оцу вар яра, а? Кхана Ӏуьйранна аьлла, кхана Ӏуьйранна ван экскаватор мел еза лур ю. Керим, вай хӀун ду? Прорвать ца дайта, дуьххьара дуй, и мелла вай далур дара, и ду вай. Муха хӀун дан деза, взрывать дан деза, сан бомба вай мелла прижать дан, и дан иштта вай хууш, бахур. А дийнахь буса вай цӀахь долу хан ю, цхьаьнакхетар, цхьаьнакхетар. Церан массо а агӀор чимба дийнахь буса и болх бан беза. Ва алейкум салам. А вайн дийшина Ӏайла. ХӀара соьца охранехь болх бина, наггахь йолуш яра хӀокхунна, лаг возийчи, ца возийчи, хӀара дика белха волуш. ХӀара вайца хир ву. Вай бирга тӀаьхьа со йолуш. А? Мо беш, не стало лишь. Алло, Мария, села же. ДӀахӀиттал, дӀахӀиттал. Давай, мяч дӀанисбел. Давай, давай. ХӀинца соьга малх сан вай догӀу. Всё, время. Цхьаъ ма дацара ша. Цхьаъ ма дацара. Ну. Поэтому дойкаро кхачи, хӀокху кхачи, на, хӀо йийца сурт ма яй. Ну, давай, давай. ХӀокху вай долчу цхьаъ вуй? ХӀокху цхьаъ ша берш бу вай долчу. Вай цхьаьна хир ду. Вай уьрмер цхьаьна хир ду. А камера хьуна под конец цхьаьна вахху суннат ади. Салам алейкум. Ва алейкум салам, дохуш ду. Саид. ХӀун ду последний новость, дружище? Хьажал, хьажал. Со хӀинца ламаза. Машина завести елур яц. А то. Хьадиза! Рузик! Кхалва кечдеш ду кхуьйга, Энти? Нет, по центральную ба. Ца ба, вай, вай. Наша программа. А, наша программа. Ахмад, дӀавахана. Ну, а совсем бо дуьйцу, только баса. Кхуьйга совцийна, до вукха совцийна. Мича метта кхин? Я гӀалгӀай болчу сехьа бевлла ца хилла уьш сайн цӀера. Яла. Вала сом. Эй, дӀавахана цара, шайн луъург дийцира хабарш. Оволчу дарий дис. Сам да, это письмо дийцира да. Цара просто Черномордин аьлла бохура, что на Астрахани, Астраханской области он дӀасаьрчу баржош. Как это может быть? А? Кхана Ӏуьйранна аьлла, кхана Ӏуьйранна ван экскаватор мел еза лур ю. Керим, вай хӀун ду? Оцу хьан цу агӀор йогӀуш цхьа машина любой информация хилча, шан цхьа дийр ду. Алейтал сайци. Къамел деш. Къамел дайтар куда? Къамел. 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 ТӀаьхьо деш. Нормально, муха дац машина чу Ӏаш хилча. Йокъа, вискул, вискул, ай, барик шо, вискул, вискул хилла. Ала, дис. Дас исала. А? Муса, и пацанаш ду, вайн ца чу долуш деш? Вай армахь хилла бераш санна, бераш вашарш долуш ду, короче, кӀентий ма бу, хӀебаш ду. Не, иза обязательно, короче. Царна информация муха луш, вай ма, короче, Убивает. Беран даг хӀун тосур да? Ну, что, чай малевай? Алло, алло. Что есть меловай? Алло, Дог дац мал дела, да? Снимать серьёзно. Уже, да, да. Да, да, уже, да, да, снимать. Баллон, баллон, ты вот там, баллон. Куда ты? Алло, ма, иш ма ду, дурра. Вулканизация, зачем? Ума да, кит хьалла тыда, нормально. Шиша вахтуйти вай. Шиша, ящики чу дила. Ящики чу дила. Ящики чу дила. Итак, едел аш ба. А, он снимает. Мируйте подразделение, чишин. Мируйте, чё, чишин. О, красавчик, ю. Шорт лента ду. Пулемётчик. Ху, камери. Муса, хӀинца хьала тӀе хӀинца. ХӀара пал ду, буйсан дӀахо. Ма ледара кӀентий гӀертар, ла. Бадеги шу, хьоьгуш буй шу, йогуш цӀе йолу. Баш даккхий ду, Герз сайгахь дукха дала, цӀе шугахь ю дукха. Герз вай сайгара хьалур дара цара, хьаба. Я иштта чу бохуш, цхьаьнакхетар ма ду, къамел ду. Вайн дохуш бохуш ма бу. Деллура. Эш дика бихӀинца хьалоца хьоьга аьлла. Оша тӀехь дийр ду вай. Дика бай и цара. ХӀинца Дагестан дуьхьал ял бац царна. Вообще Северный Кавказ дуьхьал ял бац царна. Северный Кавказ дуьхьал ял царна. Северный Кавказ яла минци гендер дела. Ай, уже дӀаделла. А? Сис хӀун дац цика? Не, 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 не. Эй, Panasonic асалели, но. Сейчас, а, целая. Ой, боевой дух. Вай, лёгтон, Руслан. Боевой дух дон. Вот журналист надо, маршал дон, ништяк. Ништяк. Короче, Борш база, шу бол база. Там. А, саца. Оца Гирзера 40 с чем-то. 40 с чем-то. Не, сдать или оружие? Оружие сдать, 40 с чем-то, полковник цхьаьна волуш. ГӀайр хьабалийна иштта. Журналист, журналист, иностранный журналист, кхайкхина бара, сан заявление дабохкар. Так, цара дина заявление, цара ролик датийри. Короче, проиграть дина цара. Буквально цхьана ши. Курочкин мила ву, Рамзан, саца? А? Курочкин мила ву? Курмаш. Иза Курочкин цуьнан зам ву веана. ХӀинца кхин хӀун дийр ду аша? Кхин ма дой аша, кхин аша аьлча лаза дуьхьа. ХӀун дийр, хӀунда дагахь веана даьккхина ду аша аьлча? Мы возьмём оружие в руки и будем воевать на стороне чеченцев, бах. Гай, а буй тховса. Парламент юха российский айя. Яла и. Яла и. Шеш оружие кара эн тӀом бир бах, сар шеш аьлла сар сар. А, юга я. КӀант Ахьмад вуй? Гулбелла буй? Бу догӀу. Мича метта? Далия, Петропавловск йолчу агӀор. Пост. А? Руслан, а вуй? Дела, а вуй, хӀу шеш вац, вац. ХӀо дац вай суна. ХӀо ша къаьстар вац суна. ХӀо ша къаьстар вац суна, шек дама вала. Они прям могли бы пройти. Эля, вай по периметру, да, и надо будет. Хамза. Hadi.